Dyletswydd fi o ddydd i ddydd yw creu cynnwys ar gyfer print gwahanol, ar gyfer cyfryngau cymdeithasol, creu cynnwys ar gyfer y wefan, a fi hefyd yn creu ymgyrchoedd marchnata i ceisio denu pobl i ddod i Moody Meadows. Wel, mae swydd ddydd i ddydd, mae rhaid gwaghau'r hot tubs sydd mae pobl wedi bod yno. So maen nhw'n cael eu gwaghau a wedyn tan nhw gyda dŵr twym yn barod i rhywun mynd mewn amser maen nhw'n cyrraedd am 1 o'r gloch. Wneud y rubbish, y campsite, y bistro, y playbarn, a just maintenance in general. Mae rhywbeth yn torri, eisiau ffixo, mae wastad rhywbeth i wneud. Fy nyletswyddau yw, dwi'n syrfa cwsmeriaid yn y playbarn. Dwi hefyd am allaeth yn gweithio yn Crazy Cow, sef trampoline park sydd ar y maes gyda ni. Fi'n dod mewn, ro sana fi arno, wneud bach o safety checks a pethau fel la. Wedyn, cwsmeriaid yn dod mewn, wneud safety briefs. Wedyn, just mynd trwy'r dydd wedyn am y sesiynau i gyd. So as General Manager, I look after everything. Everything from marketing, HR, health and safety, etc. and all of the compliance that goes with running a business. O'n i a diddordeb yn busnes a marchnata yn ysgol, a wedyn nes i mlaen i'r prifysgol a astudio busnes a marchnata. A mae jyst rhywbeth mae diddordeb da fi yn o'r reili. Fi'n rili hoffi tynnu lluniau, fi'n licio bod ti'n gallu bod yn creadigol yn y swydd. Fi'n licio creu gwahanol cynnwys fel ysgrifenedig. Fi'n licio creu fideos, so ie, mae fe jyst yn rhywbeth sy'n cyd-fynd gyda sgiliau fi a fi'n mwynhau wneud. Fi'n hoffi gweithio yma achos fi'n gweithio gyda amrywiaeth o bobl. Mae gymaint o gwahanol pethau ymlaen mae gyda ni o'r seoliad priodasau, i'r bistro, i'r trampoline park, i'r lle chwarae. Mae gymaint o amrywiaeth da fi a fi'n rili mwynhau hwnna. So sim un wythnos yr un peth yma. Boes sy'n gweithio gyda ni gyd, ni'n cael good laugh. A weld pobl yn hapus yn dod yma, a pobl sy'n dod nôl. Mae'n meddwl bod ni'n gwneud y job yn iawn wedyn, a fe'n eitha neis i weld pobl yn hapus yn gadael a hapus yn dod. A rhoi bach o incentive i dod i waith fyd. Mae lot fawr o gymdeithasu yn digwydd, a mae pobl o bob oedran yn gweithio yma. Chi'n cael cwrdd pobl o bob cefndir. Ie, mae'n le da i gymysgu gyda pobl. Ac mae'r tîm oedd yn glos iawn, so mae'n arbennig, really. Fel dysgwr o'r iaith, dwi'n credu bod mae fe'n mor bwysig i cadw yn y busnes. I'm learning. I haven't done a lot of Welsh in school, but we try as much as possible to promote the Welsh language. We're working with the Welsh Language Commission, and it's something that we are really mindful of during the recruitment process as well. Fi'n meddwl bod cael sgiliau Cymraeg wedi helpu yn fy swydd. Sa'n credu byddwn ni'n gallu bod yn y swydd yma heb bod fi'n gallu siarad Cymraeg, achos un o'r prif bethau fi'n neud yw cyfathrebu. Fi'n credu mae'n bwysig bod ni yn defnyddio'r Cymraeg ar gyfer pobl lleol, ond hefyd fi'n credu mae pobl sy'n dod mai aros yn licio gweld bod ni'n defnyddio'r iaith, a fi'n credu mae fe'n ddiddorol iddyn nhw cael gweld bod ni yn dal i ddefnyddio fe. Wel ydy, mae fe'n neis i weld pobl sy'n dod ma'n siarad Cymraeg, a maen nhw'n licio bod rhywun yn gallu siarad Cymraeg iddyn nhw. O'n i'n actually gweithio yn y bistro, a oedd Rhiannon, y rheolwr, yn gwybod bod gyda fi profiad o weithio yn marchnata. So wedyn wnaethon nhw cynnig swydd i fi achos bod fi'n cwrdd ar criteria, so es i o fyna wedyn. So mae cyfleoedd i datblygu yma. So we advertise all our jobs on our website, moodymeadows.co.uk. We do also use some other job sites when we need to, things like jobs lleol, for specialist roles perhaps, and other recruitment, but the main place would be the website. Or some people will just send a CV in, which we'll keep on file for jobs as they come up. So we have many recruitment opportunities for young people. We employ a lot of
school sixth form students and university students because our busiest times are school holidays and weekends, so that works really well for people who are studying at the same time. And lots of those opportunities then turn into long-term permanent employment opportunities because we've established a relationship with someone and they've shown us their skills, they've maybe developed in a particular area and have gone on to have permanent, well-paid careers with us. Tip fi I rhywun sydd yn edrych am swydd neu sydd ddim yn siŵr am pa gyrfa i mynd am yw I jyst trial pethau gwahanol a chi wybod, dyw pob swydd ddim I pawb, ond fi'n credu mae swyddi I gael sy'n mynd gyda sgiliau sydd gyda ti fel person a mae'n unigryw I ti. So jyst ffeindiwch be I chi'n licio a be chi'n dda ynddo. A pidwch bod ofan I trial pethau gwahanol. Bydd chi'n trial am bell I peth, ddim jyst mynd am rhywbeth straight away. Os na chi'n licio fe, so mae'n rhy hwyr I newid yn byd llw. Tip I ar gyfer rhywun sydd ddim yn siŵr am ei gyrfa nhw yw I drio pethau newydd ac os byd nhw ddim yn siŵr am rhywbeth neu os byd nhw ddim yn siŵr os byd nhw moyn trio am rhywbeth dwi'n meddwl dylsyn nhw just go for it a trio fe achos y peth gweithio nes digwydd yw na nhw eisiau gweud na and that's mae'n iawn hefyd. Peth sy'n mwyaf cyffrous am y rôl I fi yw y ffaith taw fi yw'r unig person sydd yma yn gweithio yn gwneud y marchnata. Felly fi'n cael y rhyddid I cael trial pethau newydd a chi'n gwybod, mae fe'n rili rhoid y push I fi cymryd risgiau a fi'n cael y cyfle I troi llaw fi at bach o bob peth. So fi rili enjoyo'r agwedd yna o'r rôl. Wel, des I nôl i'r ardal yma ar ôl bod yn prifysgol yn Caerdydd a fi'n credu y prif reswm I fi wedi aros yma yw achos mae teulu a ffrindiau fi yma a fi'n hoffi byw yn cefn gwlad a mae'n eitha neis byw bwys y môr hefyd. Fi'n licio byw yn y wlad. Sa'n licio'r hustle and bustle o city life, for honest. A y haf fan hyn, sa'n gwneud lot o llefydd well yn Cymru na'r haf sydd fan hyn. Dwi'n hoff iawn yr ardal, mae'n ganol cefn gwlad, mae'n gymaint o natur o gwmpas a mae'r traethau arbennig, rhaid jyst lawr yr hewl o fan hyn, so mae'n berffaith, really. Un peth yw'n wych yw lack o rush hour traffic. Oeddwn ni'n byw yn Chaerdydd o flaen, oedd yn ofnadwy, bob bore, bob prynawn, So nawr 5 munud yn y car, unwaith, lovely. Manteision o fyw yn Ceredigion yw fi'n byw 5 munud o fan hyn a yr unig traffic yw tractor. So fi'n gallu bennu gwaith a chi wybod fe sy'n mynd â ci fi am dro ar y trath, mae hwnna dim ond 5 munud off hefyd. Fi yn ddiweddar dechrau merchogaeth to. So fi'n credu just cael bod yn cefn gwlad a chi wybod hefyd y cymuned lleol rownd yma. Fi'n mwynhau na am Ceredigion.